Tuni Evan Thangboi, Evangelist Thangboi, ama toh kihoukhomna neokhat kanei u hite. Chule testimony neocha asei nom jong le aman sei intin. Chule anung langa kimu khu hi Sirou jang ahin, hiche Sirou a hi nasatah a ama hin Pathen thu hi nasatah a ana sei ahin. Hia chu GMFDI thuphon hung um til lai a chu, Pathen in houpina, Pathen houpina, aman jong chun gift ana kipeh jing lai tah chun ana chin Pathen houpina ana changin, Pathen in ana sei chu Sirou a hin, Sirou lang, ahilou le Nalhang lang ati hi nalam ana, natoh ding dol nan, Sirou lhang a natoh ding dol nan tongdoh in, nahin chai tai e, atia, ama hi Pathen in ana pachat amasa loi khat chu hi, kipa um tah ahin. Chule hichea chun gift ana pen, hiche gift chu ipi ham, chule Sirou a chu ministry ichan gei atoh am, atohna lah chu Nepali ti ho lah jong ahin. Meitei jong umin, Kol jat chom chom kihal umin, eimi jat khat jong umin, hiche chu indoh diu. Chule neocha cha aman jong ahung hahsat dan, Pathen natoh hahsat dan ho, chule ama hung pengthah dan ho, ama hi ju, nisa ti ho jong ana bol ahin. Hijongle aji nei masang chu pengthahna kicheh tah Layman Fellowship ma hin anei a. Chua kona chu Pathen na anatoh ahi. Tuin neocha khat kihoulimna ganei tau hite. Tua hi in sei masat diu chu hile, Sirou a hi school nahin bolna hi kum ijat hitam? Kahin bol kum chu 2010. 2019 kivel kum nga ding ta. Kum nga na. Ahile nang hi nakho tahtah hoilang ham? Nakho hin sei o, nakho. Kana penna kho hile Mongbung Vangkho ahin. Mongbung Vangkho. Sangaikot kom, Churachandpur District. Tua ka umna hi ahile Tingkai Khullen, permanent address. Ahile, namin tah, namin lhing, nanu napa min ipi ham? Kei kamin tah lhing lhing chu ahile Thongjathang Haokip. Kanu min ahi, kapa min ahile Late Seikhoseon Haokip ahin. Kanu min chu ahile Hatkholam Haokip ahi. Ahile, masangin chun khatvei SI jong ana kijih doh e ti khat chu ana kijan, hiche chu nalah theilou dan in ana kijan, ipi jeh a chu hiche SI chu nana lah lou ham? Chu ahile, kei Leimakhong a oi a kana pan le, calling letter chu ka inkoten admit card ana hisah uva ana koi koi u le, tabanga chu ana umdoh kha tai. Ama hi Evan Thangboi hi pachat um tah e, ama hi lekha them tah jong ahin. Maths teacher hi chu na, nang maths teacher jong ahin. Leimakhong a oja napan lai tah chu CISF a ham SI hi ana kijih doh in, CAPF noiya ana kijih doh ahi. Ahile ministry Pathen in, GMFDI Pathen thuphon um til lai chu Pathen in nachunga hi alunglhaina asei in, alunghanna asei pon, atohdoh, natohdoh ho chunga kipana asei in na. Hiche chu ichan gei ipi ipi natoh a Pathen lunglhaina nachan ham ti chu neokhat in sei o. Keima hetdoh la hi, kathei topsa a Pathen natoh ding ti lungtup kana nei in. Auto khat kana cho in, school kana bol in, hivang auto a chu mi 20 val ho hi kipodoh ji a. Tabang a hi keima dinga hi, a school a jong school dang ho invite kibol a. Abang le Standard English High School, abang le Grace English High School a camp ho ana kibol ji a. Ni thum, ni ni, ni thum camp ho ana kibol jing jing a, retreat ho ana kibol ji. Chua kona mi tamtah in lunghaina ana nei uva. Agam mi chun lou chalna themkhat chan ana nei jongle, mi ijat ham khat Pathen thu atahtah pa kihetdoh thei jou ahi. Hung lunglhai hintin, chujongle Nepali, Meitei kiti ho jong camp a ajao uvin, abang chu Hindu background ahi vang uvin, Pathen atahsan uvin, Durga Puja, Diwali ho celebrate bol ding nom talouvin, keiho ka henu hepa, i Pathen u hi adih ahipoi ti aseidoh thei tauvin ahi. Hiche ho hi kagel a le, Pathen hiche a hi lunglhai hinte tin kagel in ahi. Pengthahna kichehchat hi iti ti nahin nei ham? Pengthahna kichehchat hi ahile keima 2008 kum a hi Leimakhong a pat a hi, camp a kaga jaovin Churachandpur, New Lamka, New Bazar mun a hi Layman Fellowship in camp ana bol hin, Layman kiti jong kana jah kha lou ahin. Ahivang hiche lai mun a chu camp neocha khat, in hall neocha khat a, ana bol uva chu Pathen hiche a chu eihoulimpi a, Pathen vahchoi la kisa a pat na hi Pathen in eitohkhah a, mitlhi le nap toh, nilhum kei a Pathen thu kangai a, nilhah langa hi chonset phong a, Pathen mite toh kimuto a, chujouva hi Pathen in eihoupi ahin, Luke bung 2 chang 29, chule Hebrai bung 8 chang 12, nachonsetna, nathilbol khel ho kingaidam ahitai, kanung geldoh kit talou ding ahi, ti. Chule Luke bung 2 a chu, Pakai nasoh hi lungmong a neilhai tai, ajeh chun nathu dungjuiya lungmonna, chule kamit in nami huhhingna amu tai, ti chang 30 a chun aum in ahi. Hiche kamu a pat na chu kakipana asangin, chule Matthew bung 9 chang 2 a, Chapa lungmong in nachonset kingaidam tai, ti Pathen in eingaidam chu kicheh tah in kakihet tan ahi. Hiche a pat na chu kalungmong sel a, nidanga kalungmon toh kilou talou beh. Kachondan, kahindan le kaneh kachah athenglou ho jouse Jesu min in tua pat na nahung kit talou ding ahi, tin kova, biri, khaini, chule ju le sa geiya khamna theina kibol ho jouse jong chu abon chu ken nikhat ngah in kangah in, tuni chan geiyin katongkha tapon ahi, Pathen jal in. Tua hi hoilai a na um ta le? Tua hi kei hi Tingkai a ka um in, abang le Kaprang a in mun neokhat kanei jeh in, chua khun kapansa uvin, tamjo in, Layman le GMFDI a kakikhom uve. Henge le na, tuni hi kino jang um thim in, tuni hi ama hi keihon kakou uva, Pathen thu a kimanchah khom dinga ama hi tuni kakou u ahi. Nilhah le kakimanchah khom diu. Tua hi an hon ding, batot kakitha diu, kahon diu, kaneh thu diu hijeh a kakino thim tauvin na. Hichan hin video chu. Tua hi, tuchan a hi ka umnau hi. Hin sei a. Tua Hingken mun, adeh a outpost. Outpost chi, eiho duty post mun lah na. VV ho umna mun duty post lah chu hin ana um mama jing in. Chi VV ho um chauva chu sepai ho ana um kit na. Chi. Hita hi ana um u hi. Chi anung lah khu, inja kasei ma banga chu sirou lah ahin na. Hilanga khu ama loinu ahi. Tujan hi Pathen thu a kakimanchah khom diu. Pung 3 masanga pat a tao ahi ti ama. Ahile Arunachal Pradesh nache chunga tahsan chate ho ti taute, GMFDI tahsan ho hile kilom e nan kou chu na. Ahi. Tahsan GMFDI pamlou ho chu nan kou dinga nagel thou am? Amahon jong kou ve ve uvin. GMFDI a hon jong atamjo in eikou uvin. Ahilou hon jong eikou uvin. Ahivang hilou ho hin atamjo hin. Tu hin thil umchan hi ahin het ipi ti ham reject abol uvin, disappoint abol cheh cheh tauvin ahi. Ivet na le hin GMFDI a hi kau le thilha ho kimat jeh a hi. Amo, ya nam khan hi atheng lou hi ti ham. GMFDI mun hi, hiche a tahsan ho jouse adoudal tauvin. Ken vang kho kasa pon. Mihem na kitong ahipon, Pathen na kitong ahin, Pathen in ama natong dinga eikoi ahibouve. Mihem lunglhaina sei ding kahipoi. Chuchu keima keu nolhahna ahi, kakipah e. Pathen in gift jong napen hiche na gift chu ipi ham chuchu het nom um e na, chuchang chun seitha u mipi het ding. Pathen in gift eina pe chu natohna ban chal jing ding ahi ti ahi. Hoilai muna Pathen in gift nape ham? Hiche hi GMFDI muna hi Pathen in gift eina pe ahin. GMFDI muna Pathen in gift apeh ho jouse hi amasanga pat a kana pe ahin, chulai muna ka confirm ahi ti bou ahi. Amasanga pat a hi eipeh ahitan. 2008 kum a jong ana le akam a thi leng ho jong Pathen Nazareth Jesu min in ana dam uvin ahi. Keima vang chu zero kahin, Pathen in ima jouse abol thei. Tu chungin jong Arunachal jenga jong kidang tah miracles tamtah soh in ahi. Tichu keima jeh ahipon, Pathen jeh ahi. Nazareth Jesu min jeh ahi. Kei hi zero. Ahile GMFDI tahsan a kikhom jing nahi tah jeh in. Min GMFDI chu thilha ho nahi nan tile ipi nasei ta diam? Akihilou jeh a chu kei hi hingjing Pathen toh naicha um kahin. Pathen in eimanchah ahin. Ama chu thi ding hijongle, iti jongle kaseilep theilou ding thil ahi. Ajeh chu tahsanna adih khat kipom a, mi seihat man a, kihei lele ding tahsanna kahi tapon ahi. Inin na manchahna a thu ho kijejep in na, kau thilha na mat, mi sugenthei ho, lhagao boh in mi sugenthei ho, hiche ho hi kau le thilha ho na mat jang a kija in hiche hi, mipi hetthei ding le, mi ahenom jong um mai thei hin na. Hiche ho neocha khat nan sei thei diam hiche ho chu. Hiche ho hi Aizawl mun a jong Pathen in eina mangcha in kidang tah in Aizawl mun a jong athi ding tai tiu doctor hon angap jou lou u, ka HDU a. Hiche a chun, hiche ven ka tao u ahile kidang tah in Pathen in miracle sa so sa in. Jan pung 10 a ka kitaopi, jingkah pung 2 a phone ahung in, "Brother, na taona ho jeh chun, ka dam tauve," ti hi ahi in, ajing athah in jong hiti chun anaopa Haopu toh hitabang chun ka ga che kit lhon in, adam ho chu proof ka ga bol lhon in, ka ga taopi ji lhon in ahile. Tuhin damtheng sel tan Lamka a um tan ahi. Chule adang dang jong taona jal a ana dam kidang tah thilha vop. Abang kau bol, abang school kai thei lou, abang cancer, abang chu alu lah a cancer um, abang a oi cancer um, hospital a, district hospital Churachandpur a angap jou lou ho jong kidang tah tah in adam uvin. Hiche hi keiho jeh ahipon, keiho chu amanchah meimei, khut lai tabang meimei, tucha le champong meimei kahiuvin. Hingjing Pathen Nazareth Jesu min a kitao a le Pathen in ima jouse ama min ngai, min kidang jal a chu Jesu min a dam ahi bouve, keiho bol thei jeh khat cha jao pon ahi. Chule miracles tamtah lhung in, abang chu achat thei lou, akhut akeng, kipah val behseh in akap ji tauvin ahi. Hitabang chun kipana mitlhi jong asoda deh pon ahi. Henge le na, kipa me le Zimep Day thu le Pathen thu a hi neocha chomcha, chomlam tah a na seipeh nom, um le viewers ho na seipeh nom le neocha hin sei o. ZMFDI thu hi aha sei jouse nikhat teng le akisihna sangpen a hung lut thotho ding ahi. Ipi jeh inem tile Pathen chu koima chan deh thei lou ahi. Adeh, adeh. Adeh chan a chu kal cheh cheh ding. Ajeh chu Pathen mite hon Jerusalem, solchah ho khang a ana dip uva chu, hilai mun a hi Jesu min a thu kisei thil kibol ho na kha lai seuva hi pung cheh cheh ding ahin. Ahivang Pathen a kon ahilou le vang subei jou nauvin ati, ati tabang chu hi ding ahi. Pathen a kon ahi jeh in tuhin ZMFDI lha nga lha gup jou le mang tante ti ho chu tun kum ni, kum thum lhung ding ahitan. Koiman malah lah, apung cheh, apung cheh, atam cheh, atam cheh jeng in, akidang jong, kidang ngap in ahi. Hijeh a chu, tua dem ho jouse khatvei teng le kisih a na hin jot thotho diu ahin, tun kima kisih uvin lang, hin ma jot uvin. Ajeh chu ka thu ngai ho, keiman ka heimil lou ding ahi ti ahi. Ka thu ngai a, keima ei tahsan ho chu khatcha ka heimil lou ding ahi tin, vana jong min jih lou ding a ei nga jing u ahi. Ahile, hiche na vet teng u le hin, kidang sa hih uvin lang, thudohna nei nom uva jong le hin, hin dong uvin lang, kidonbut thotho ding, ipi ham tile, adonbut nei lhingset Pathen in eipeh u ahi nai. Ahivanga, man thei lou thu vang chu hin dong hih uvin ti hi ka sei nom in ahi. Ajeh chu na doh khel uva le, vana na min kijih gei a, na ki block kha thei u ahi. Ajeh chu keiho a kon ahipon, hingjing Pathen toh koima kideh thei lou ahi ti chu i het diu ahi. Kipah e. Kipa ume.